Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, khua mơdŭn ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ biă, tơlơi ră ruai kơ ayŏng adơi met wa plơi pla ta hmâo sem lăng. Yua dah ră anai lĕ kơmơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi đing, laih tơlơi ƀuah, laih tơlơi bruă mă, tăp năng pơñik ñak hĭ. Anŭn anai sui thun laih met wa ah ayŏng adơi plơi pla, ta dŏ pul krŭ, laih tui duah bruă hăng tơlơi geh găl lăm čar ta pô. Anŭn anai tơlơi krŭ anai kơmơi ƀuh laih mơi thâo hăng tơlơi bruă mă tui rơnŭk tơm gưl. Rơnŭk ơi khua ta Viêm Thom kơ kơsô hlâo dih kơt ñu mơdơ̆ng bruă. Laih dơ̆ng mă thun 2001 ta ƀuh hiư̆m pă tui ngă hĭ. Tui tloh prăk blơi sang jơnum. Tui hmâo ană ƀuôn sang ta, tui nao kơmpŭ kơ Ơi Adai. Hmâo tơlơi đĭ piar sa tơlơi yôm phăn. Anŭn anai truh kơ djai laih, ră anai hiư̆m pă ta ƀuh, laih sang jơnum anŭn jing tôm klôm kơ ană ƀuôn sang Dêga ta, nao jơnum, nao kơmpŭ Ơi Adai, ƀu hmâo mŭt sang jơnum arăng ôh. Laih dơ̆ng, tal dua anai dơ̆ng ƀơi ƀă, rơnŭk ta anai dơ̆ng thun 2025 anai, mă thun 2024. Anŭn anai hmâo sa tơpul mă bruă ană ƀuôn sang Dêga ta mơ̆n. Laih dơ̆ng djru gum gŏp ngăn, laih dơ̆ng tui tloh blơi lŏn, blơi sang, lĕ ngă anih mă bruă ƀuôn sang Dêga ta pô. Anŭn kâo dŏ ƀơi tlâo ƀơi anăp anai lĕ, ƀơi tlôn anai lĕ jing rup ñu iâu văn phòng mă bruă ƀuôn sang Dêga ta pô. Anŭn kâo pơdah ră anai lu mơnuih lĕ hiư̆m pă lĕ, yua dah ta lĕ mơ̆ng đưm đă hlâo anai Dêga ta mă bruă anai ka hmâo văn phòng ôh. Hmâo văn phòng ñu hiăp mă đôč ta ƀuh rup, ƀuh pô. Samơ̆ ră anai ih ƀuh laih. Tui kơmơi pơdah mơ̆ hrơi tơm brơi. Răm dih lu wơ̆t kơmơi mơđung đĭ ƀă ayŏng adơi ta gum gŏp prăk đa čô 200, đa 300. Đa kơ tơlơi kơna pơgia war sang, đa trŏ iâu, đa lŏm đa. Ta ƀuh sa ai tơlơi mĭn kơ jing ta mă bruă hmâo anuh, hmâo anih laih. Anŭn ƀă, anŭn ană ƀuôn sang ñu thâo kơnang. Tơdah ta mă bruă lĕ mơ̆ng đưm tơm truh thun laih ta mă bruă ƀu hmâo sang dŏ ôh. Ƀu hmâo anih kơdŏp ôh, hiư̆m pă, tơlơi anŭn lĕ jing ană ƀuôn sang ƀu thâo kơnang ôh. Pơ hơdră mơkăn dơ̆ng, ñu mă bruă ƀuôn sang mơ̆n, samơ̆ mă bruă hăng tơlơi đaŏ. Ăt dŏ hiam mơ̆n, čang čê tơlơi anai lĕ. Hăng tơlơi đaŏ kơt ñu kiăng, hăng tơlơi đaŏ ñu kiăng nao kơ bruă ñu iâu tổng liên hội, kơpul Dêga ta pô. Anŭn ta hmâo tổng liên hội đa kah, ta dưi ngă. Pơ tơpul Y Duen Ƀuôn Dap lĕ ñu dưi blơi anŭk sang, laih dưi tơm ñu yap anih mă bruă ƀuôn sang Dêga. Hmâo laih anai. Pơ wa mơthom đưm đă hlâo gơ̆t, sang jơnum kơmpŭ Ơi Adai ñu dưi ngă laih. Tal sa. Mơ̆n ră anai ta dŏ čang ha sa dŏ ayŏng adơi ƀuôn sang. Anai tal dua ta ƀuh laih laih. Dŏ sa lơi, dŏ ha sa kơ wa mơčăm. Mă bruă jing rơkâo hăng tơlơi geh găl tơlơi đaŏ ta pô, kiă kriê lŏn čar ta pô, laih dơ̆ng mơđung tơlơi đaŏ brơi ta hmâo tổng liên hội ta pô. Yua anŭn anai wa mơčăm ƀing tơpul mă bruă anai, ƀing met wa ayŏng adơi plơi pla ta, tui luar đa, đa lŏm mơkăn dơ̆ng. Siu luar hmâo mơ̆n, ñu năm đung tui ră ruai ih hmư̆ klă anai tơpul đăng lĕ mơ̆n video anai met wa. Tơlơi ră ruai sa tơlơi yôm phăn ta abih bang. Anŭn anai met wa ayŏng adơi plơi pla ta ñik tơpul anai, ƀôdah ñik tơpul adih ôh, brơi ta thâo krăn kơ bruă kơ ñu ngă. Laih tơdah ta ƀu thâo ôh, ta tui sem tui lăng. Tơdah kơ ta hmâo kông ngăn ta gum gŏp. Pơyơr ƀiă arăng hmâo ƀiă arăng pơyơr ƀiă, arăng hmâo prăk ôh arăng pơyơr drơi jăn pran jua dah tăk arăng. Pơ ta ôh hmâo anai gum gŏp tơm ôh, hmâo kơ ta pơyơr wĕ kơ prăk, kông ngăn brơi thâo gum gŏp mă bruă ƀuôn sang Dêga ta pô. Yua anŭn tơlơi yôm. Tui wa mơčăm lĕ ñu kiăng nao văn phòng anai, nao văn phòng adih kiăng tơ kơ UN, hiư̆m pă, brơi ta gum gŏp, ƀing mơnuih pơrơngao anŭn, yua sek prek anŭn. Thâo gum gŏp brơi, laih djru rơgơ̆ đuaĭ hyu jơlan. Pơ anŭk tui met Duen anai, lĕ tơpul met Duen wa pli anai ta ƀuh klă laih, tơpul abih bang, ƀing dua čô rơgơ̆ anai lu tơ ñu, samơ̆ kâo ƀu thâo răk anăn tơ gơ̆ ôh. Čăm ƀing ñu, ta lĕ pơđung đĭ rup, ƀuh rup anai lĕ kâo răk anăn tơ ñu anŭn. Jing hmâo anŭk laih, met wa ta hŏk mơak. Mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă, ta iâu laĭ Ơi Adai lu. Brơi Ơi Adai brơi hmâo pran jua. Laih dơ̆ng ayŏng adơi plơi pla brơi kơčŏk tơ ƀơi tlôn dơ̆ng, laih dơ̆ng ƀing gơ̆ dơ̆ng čơtha laih. Ƀing drah, ƀing hơđeh hlăk ai dih yơh. Dưi mă bruă arăng gum gŏp, laih dơ̆ng prăp met ƀing mă bruă mơ̆ng anŭk văn phòng anai. Tơlơi djru hăng tơlơi phat kơđi, nao gum gŏp prăk, laih kiăng djru phat kơđi ană ƀuôn sang Dêga ta pô. Yua dah čar Mi lĕ ih mă bruă ñu khŏm hmâo anih, tah ñu thâo tui ĕp, tui sem, tah ih jơnum. khŏm hmâo sang jơnum mơ̆ arăng thâo mŭt tơma arăng tơña. Tơdah ta lĕ ta jơnum ih đaŏ mă đaŏ mă sang jơnum ƀơi ih jơnum. Anŭn arăng tơña ta mĕt wa. Ih dŏ cộng sản mơsĕ mơ̆ pơ Yuan dih. Ñu lĕ ta lĕ, tơdah ñu lĕ, ih lĕ, ih kâo pô anăn kâo anai, A anai, C anai. Ƀôdah ñu A, C ih đaŏ mơ̆ kâo đaŏ. Tơdah ih đaŏ anŭn sang jơnum ƀơi ih jơnum, ñu tơña anŭn. Dŏ ƀơi Mi hmâo pha ria lăm mơ̆. Ih kiăng arăng djru pơ bruă ƀôn sang Dega ta pô. Arăng tơjuă ta ih đuaĭ pơ Mi. Tơ ih jơnum pơ Mi hiư̆m pă tŭm pôl djuai ania ih. Tŭm čô kơ mơnuih. Arăng tơña anŭn. Sang jơnum ih jơnum ƀơi. Anŭn kah. Arăng tơña kơ sang jơnum. Pơ kơ bruă kơđi čar mơsĕ mơ̆. Arăng khŏm tơña tơlơi phiăn. Arăng tơña kơ bruă ană ƀôn sang ñu čang. Anŭn kah arăng tơña tơpul, anŭn kah arăng thâo mă bruă ƀôn sang Dega ta pô, mĕt wa. Ta anăm čŭk jơlan ôh tơpul anai ƀu djơ̆ pih pang bruă anŭn sel đôč yơh. Rơngiao mơ̆ng pơkŏn dơ̆ng, ayŏng adơi mĕt wa. Đa lĕ mŭt Cộng hòa ñu hiam, mŭt pô dih hmâo ôh pih pang bruă. Brơi ta kơñăm Cộng hòa lĕ bruă Cộng hòa ñu. Dega lĕ bruă Dega ta pô. Yua anŭn ih ƀuh yơh, tơlơi bruă ruă ruê kơ bruă lŏn čar sang jơnum lĕ arăng tŭm sang jơnum kơ pô kơ ih dih. Pơ sang bruă kơdrĕč kơđi čar, arăng khŏm tŭm bruă kơdrĕč kơđi čar mơ̆n. Tui ră anai ih ƀuh laih pơ čar Mi dih, anŭn tui lĕ ñu tloh plơi sang. Lĕ tui pơkra pơga, lĕ tui pơkra văn phòng anai dih anŭn sa tơlơi tơm ăp mơ̆n. Yua anŭn yơh ta hơ̆k mơak pih pang ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi čang rơmang, ñu bruă Dega ta lĕ ta pih pang bruă ñu hmâo luč ôh. Ƀơi anai phŭn atur Dega ta mă bruă. Pơ Tổng Liên Hội lĕ ta kiăng. Anŭn lu mơnuih tơña lĕ hiư̆m pă Tổng Liên Hội gơ̆t tŭ yua. Anŭn yơh tơlơi ƀuh plơi pla. Anŭn Tổng Liên Hội lĕ pơhmô tơ, phŭn tơbiă tơlơi đaŏ. Phŭn tơbiă tơlơi đaŏ, ta hmâo laih tơlơi đaŏ. Khŏm phŭn kơbiă mơ̆ng pă, phŭn kơbiă ñu khŏm hmâo hră ƀôn sang, hră Dega ta pô. Lĕ xuất bản mơ̆ng anŭn mơ̆n. Tui hăng lĕ sang jơnum ană čư̆. Phŭn ta mă mơ̆ng thŭn 2001 hmâo sang jơnum pơ Mi ta laih. Ñu yơh pơgŏng brơi mơ̆ng anŭn, laih dơ̆ng khŏm hmâo xuất bản hră mơ̆ng anŭn mơ̆n. Hră xuất bản mơ̆ng ană čư̆, laih tơpul hội, tơpul Dega. Sang kơ pô ană čư̆ anŭn lĕ kơ tơpul anŭn tăm yơh, brơi xuất bản hră, biar tar ƀar mơnuih lŏn čar Dega ta pô tŭ, anih lŏn čar Việt Nam dih. Anŭn kah prăk tơpul mă bruă thế giới anŭn tăm lĕ arăng thâo. Pă anŭn prăk mơ̆ tơ ñu dŭm rơbâo, dŭm rơbăn, puh kung sang jơnum dŭm tơpul. Tổng Liên Hội dŭm rơbăn kơ Tổng Liên Hội anŭn lĕ. Prăk arăng či anŭn. Hơpuh Tổng Liên Hội dŭm ñu. 2.000 đô, hă 3.000 đô, hă arăng či abih anŭn yơh. Anŭn. Samơ̆ ră anai ană ƀuh Dega ta, ta hmâo Tổng Liên Hội, Tổng Liên Hội hrŏm Yuan. Tơpul hmâo tơpul. Samơ̆ Tổng Liên Hội Yuan prăk pă tŏ pih Yuan dih, mĕt wa. Yuan Hà Nội dih ƀơ̆ng prăk. Ih ƀuh. Khă tơdah ta lĕ kâo đaŏ rơkăng Jrai kâo đôč lah. Kâo đaŏ kơnơ̆ng Bahnar kâo đôč lah, ƀu hmâo Yuan dŏ tăm ôh. Samơ̆ Tổng Liên Hội lĕ Yuan. Samơ̆ prăk anŭn ƀu Yuan dih ƀơ̆ng. Ih dih jơnum đôč ih. Ih ƀuh yơh. Pơ prăk rĭm čô ană ƀôn sang Dega ta pơyơr hơjuh, pơpă ñu nao. Tŏ pơ Yuan ta mơ̆n mĕt wa. Anŭn ta anăm čŭk jơlan ta lĕ ƀuh lah, mơi pơyơr pă. Jing dăng Jrai ta lah, dăng Đê, dăng Bahnar ta lah, dăng Bơnông, dăng Kơho hmâo. Prăk sang jơnum ñu či hội ñu lu mĕt wa. Hă anai ih dŏ dua tlâo čô ih ƀu ƀuh prăk ôh, samơ̆ ih dŏ hơrơbăn, hơrơbâo, hơrơtuh čô ih ƀuh prăk. Lăm sa čô sa sen. Ƀơlah sa čô sa prăk. Hơblan ih ƀuh yơh. Prăk pă ñu nao. Prăk anŭn ƀing thủ quỹ akŏ ñu anŭn lĕ hiư̆m pă ñu či hui abih anŭn mơ̆n. Rĭm blan ñu khŏm thuế ƀơi thế giới dih. Ñu đóng thuế ƀing ñu yua akŏ Tổng Liên Hội dih. Tổng Liên Hội anŭn tăm ñu pia ñu djŏp anih. Ƀuh yơh. Tơdah ană ƀôn sang ta kơnơ̆ng jơnum pia kơ arăng đôč. Ñu tŏ kơ arăng, tŏ kơ ia arăng đôč yơh. Mơ̆ arăng yơh. Anŭn ta lĕ anŭn arăng ƀơ̆ng hra ta đuaĭ kơsăk mĕt wa. Hra lĕ arăng ƀơ̆ng, ta đuaĭ kơsăk đôč, truh đĭ ta. Anŭn Tổng Liên Hội ta kiăng. Ră anai. Tơ wơ̆t mơčăm sa tơlơi yôm yơh, pih pang bruă anŭn kơtưng. Kiăng hăng tơlơi geh gao tơlơi đaŏ rơngai kual tơlơi pô. Lĕ tơlơi đaŏ kual tơlơi pô. Tơ anŭn mĕt wa. Anŭn mơi mơđung hăng tơlơi yơh tơlơi ta anăm čŭk jơlan ôh. Ih ƀuh mơ̆ hrăm atan anai, xuất bản mơ̆ng Hà Nội sel. Dŏ pơ Mi ta mơ̆ xuất bản mơ̆ng Hà Nội mơ̆ hră, ih ƀuh yơh. Yua kơ ta ƀu mă xuất bản mơ̆ng Mi lĕ. Yua anŭn brơi ta thâo pơñen kơ tơlơi đaŏ. Anăm mĭn ôh lĕ ƀuh kâo đaŏ anŭn tŭ anai tŭ kâo, kâo đaŏ thâo mă đaŏ Ơi Adai mơ̆. Đaŏ Ơi Adai kơ ta khŏm thâo krăn phŭn akha ñu. Tơlơi đaŏ kơt kiăng. Đaŏ mơ̆ lĕ ƀuh ƀing gơ̆ đaŏ Ơi Adai mơ̆ lah. Ta ngă mơ̆ kơnơ̆ng ƀing gơ̆ đaŏ ană čô Ơi Adai mơ̆. Đaŏ Ơi Adai, yua kơ Ơi Adai ñu hmâo pơjing ƀơi lŏn ala anai lah hmâo kyâo djăp, ta djuai anai kyâo. Čim brĭm djăp anai, tơpul čim mơ̆, hơdăm čim, hơdăm djăp djuai, hơdăm, hơdăm mơ̆, hơdăm dôn, hơdăm riah, hơdăm jŭ anai yơh. Djăp hơdăm. Anai čai kơ ană mơnuih, samơ̆ hơdăm jŭ gơ̆, hơdăm tơpul hơdăm jŭ gơ̆. Tơm riah kơ dŏ dăng tơm riah kơ. Kơ mơ̆t pôl kơ anŭn anŭn, kyâo mơsĕ mơ̆n mĕt wa. Kyâo kơčĭk, ñu kyâo kơčĭk, kyâo răng, kyâo răng, kơ hmâo lu pŭk. Samơ̆ ană ƀôn sang ta ka ƀu thâo lĕ dram gơnam Ơi Adai soh rơ̆k či. Ta hơdip hrŏm đơi wĕ. Pơ tơdah ta hơdip hrŏm yua kơ Ơi Adai ñu brơi mơnuih tăng mơnuih ta hiăp phara mơ̆n. Ơ ƀuh. Yua anŭn ta hơdip kiăng tŏng lĕ hội ta pô lĕ ta khŏm hmâo tơlơi pơhiăp ta pô, ih ƀuh tih Hmông. Tơlơi Hmông anai, Thái anai, Lào anai, Campuchia anai. Ñu khŏm hmâo tơlơi hiăp ñu pô. Mơ̆ng kơ gô ñu pô mơ̆n. Thế giới anai chấp nhận, jing ñu lĕ mơnuih atur, hmâo phŭn lŏn ala. Hmâo tŏng lĕ hội anŭn kah, ih hmâo tŏng lŏn ala. Tơdah ih hmâo ôh lŏn čar tŏng lĕ hội ih kăt hmâo ôh mĕt wa. Anŭn tŏng lĕ hội ta pơphŭn tơlơi đaŏ anŭn. Pơ kơ bruă tơlơi lŏn čar, ñu yua phong tục tập quán, tập quán ta hiư̆m pă, tơlơi phiăn ta. Tơlơi phiăn ta hiư̆m pă, tơlơi phiăn ta drăp kơdrăp ta sum ao čut anai. Tơlơi pơhiăp ta anai, boh hră ta anai. Anŭn yơh. Anŭn kah ñu. Arăng thâo yap ta mơnuih mơ̆ng lŏn čar. Anai tơlơi pơhiăp ta kơ hmâo ta anai hiăp tơ arăng mơ̆n. Leh tơ boh hră, boh hră ta kiăng tơ arăng mơ̆n. Hiư̆m pă, sum ao, sum ao ta kiăng tơ arăng, hiư̆m pă ñu thâo jing lĕ. Anai ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa kơ ƀôn sang khăp.